Arash Arish le mheán Louis le haid Dúshlán nua. Agus an céad rud a phreabann amach ná uimhir a hocht chun dul seo. Well, uimhir a hocht ar iarú in éon áit eile tá uimhir a hocht ar iarú sa bhosca seo sa chúine seo agus sa bhosca seo sa chúine seo agus thuas an seo freisin. Cad faoi na huimhreacha eile atá ar iarú sa bhosca sin tá uimhir a 7 ar iarú agus uimhir a 3 freisin. Tá uimhir a 3 thíos an seo sa chuirfí mé uimhir a 3 sa bharna seo agus uimhir a 8 sa bharna seo. So cad atá fós ar iarú le haid an cáiliúin sin uimhir a 1 agus uimhir a 4 ceapan. Cad faoin líne sin tá uimhir a 1 ar iarú agus tá uimhir a 1 thíos an seo agus uimhir a 1 sa bhosca seo. So chuirfí mé uimhir a 1. Tá uimhir a 3 ar iarú freisin an seo. An líne seo agus uimhir a 6 agus tá uimhir a 6 an seo. So tá uimhir a 2 ar iarú agus ní féidir uimhir a 2 a chur an seo mar tá sé sa bhosca seo nó an seo. So caithfidh uimhir a 2 dul an seo. Agus fágann sé sin. Uimhir a 3 agus uimhir a 7. Cad faoin bhosca sin tá uimhir a 3 ar iarú. Tá uimhir a 4 ar iarú agus beidh sé ar an líne seo agus uimhir a 3 ar an líne seo. Tá uimhir a 5 ar iarú beidh sé sin ar an cáiliúin sin. Tá uimhir a 7 ar iarú agus tá uimhir a 7 ar an líne seo agus ar an cáiliúin seo. So fágann sé spás amháin le haid uimhir a 3 agus fágann sé spás amháin le haid uimhir a 5 agus fágann sé sin uimhir a 2. So cad faoin cáiliúin sin anois 1 a 2. Tá uimhir a 3 agus uimhir a 4 ar iarú. Tá uimhir a 4 sa bhosca sin, so chuirfí mé uimhir a 3 an seo agus uimhir a 4 thuas an seo. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh uimhir a 3 ag dul trasna an sin agus fágann sé an spás seo le haid uimhir a 7 agus fágann sé barna amháin sa bhosca sin 1, 2, 3, 4 uimhir a 6. 1, 2, 3 uimhir a 4 le haid an líne sin fágann sé sin uimhir a 7. 1 Tá uimhir a 2 sa bhosca sin. Tá uimhir a 2 thuas an seo agus tá uimhir a 2 ar iarú le haid an cáiliúin sin. So tá uimhir a 2 ag dul an seo.
haon, dó, trí, gar, cúig, iver sé. Dé dul sa chúine mar tá iver sé na Bertlíne eile. Haon, dó, trí, gar, cúig, sé, a hocht. Mar tá a hocht anseo agus fágann sé iver a ní agus bhí iver a ní thuas sa chúine sa bhosca sa chúine freisin. Tá iver a ní i ngach bosca seachas an bosca sin agus taan sé anseo. Tá iver a dó sa chailíonn sin agus tá sé thuas anseo sa bhosca sin. Tá an chailíonn sin i gcéirú iver a hocht freisin agus tá iver a hocht an líne seo agus an líne seo, iver a trí freisin agus iver a cethair. Tá iver a cethair thuas an seo. Tá iver a cethair an seo. Tá iver a sé atá éirí agus tá iver a sé san líne ar fór. Tá iver a sé agus iver a trí. Cílíonn sé sin go mbeidh iver a sé ag dul anseo. Tá mé ag géirí iver a haon le haghaidh an bosca seo agus iver a cethair freisin agus iver a seacht agus tá iver a seacht anseo. Tá iver a cethair anseo. Haon, dó, trí, cethair, cúig, sé, seacht, ocht, ní. Tá iver a haon ar iarú an chailíonn sin agus tá sé ar an líne seo agus ar an líne seo. Bhí barna san líne seo ar fad cúpla nóiméad. Agus fágann sé sin barna amháin le haghaidh iver a cúig ceapan. Haon, dó, trí. Haon, dó, trí, cethair, cúig, sé, seacht. Haon, dó, trí, cethair, cúig agus a hocht. Cúig, ocht. Agus ba é iver a hocht a thosaigh mé, ba é iver a hocht a freab amach ar dús. Dúirt mé an chéad rud a freaban amach. Prab or frab is the verb to leap. So if you say something leaps out, praban sé amach, or an céad rud a freaban sé. Haon, dó, trí, nó a trí. Tá iver a cúig ar iarú sa líne sin freisin. Tuigh mé ar ais go dtí an líne sin. Tá iver a haon ar iarú fós sa líne seo agus sa chailíonn seo agus fágann sé iver a trí. Agus cílíonn sé sin go mbeidh iver a trí ag dul anseo.
Fágann sé spás sa cúine le haghaidh uimhir a 5, an tain uimhir a bhí ar éireadh sa bhosca sin tá uimhir a 7 fós ar éireadh thuas an seo, agus fágann sé an spás deireanach sa phosal sin 1 2 3 4 uimhir a 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ok, ceart go leor. Ceapan go bhfuil sé sin críochniú.